Bishop. Sibulela ke lithuba elivele enkosini We're grateful ibulise for the opportunity to unkosikazi wami receive. okhethekileyo Amen. egameni likaJesu. Our lady apostle is created in the wonderful name Sibulela of ke the Nkosi. Lord. Sibonga ke worshiping team. Amen. Sibonga kwe leadership The siyibethele izandla worshiping team, the nabafundisi leadership, the abakhoyo. pastors. Amen. Kubantu abadala abakhoyo egameni All likaJesu. elders present. Sibulela ke inkosi We're grateful to God ngokuba uThixo asenzele elithuba. Amen. for the opportunity He has presented to Hallelujah. us. Egameni Amen. likaJesu. Sibulise kakhulu abantu bebesiphathele inkonzo. Special Amen. greetings to our Egameni program director likaJesu. for today. Sisikuhle. Amen. Sis Siyabulela. Okuhle yes siyabonga. Amen. No sisi be intercession. Our intercessory Sibulele. team. Amen. Amen. Sibonge simqhabele izandla sisinomgqibelo for i-offering. Amen. Usivelele kwelinye icala namhlanje Amen. ukuthi egameni likaJesu She approached us with uThixo another ufuna abantu angle. bedinga. That Amen. God wants people of a promise. The chosen people that God has chosen Abakhethekileyo, before the abakhethiweyo foundations of the earth. Amen. Hallelujah. Jesus. Amen. So siyabulela ke kakhulu egameni likaJesu. We are still in the subject of faith. Amen. Amen. Sise For the past 2 weeks we were speaking about this kind of faith. Kwiveki ezibini Amen. besithetha ngolu Sacalula phakathi kokholo. Amen. Ukuba ukholo yintoni egameni likaJesu. We spoke and dissected on what faith is. Kunezinto ke uThixo aye wazityila God has revealed some things malunga nokholo. with regarding faith. We were speaking about the different levels of faith. Besithetha ke ngamanqanaba ahlukileyo okholo. Amen. According to incwadi yabase-Efeso chapter 4, According to the book of Ephesians isenze chapter 4, sa-understanda ukuthi ukholo lunye, it has made us to understand that there is uThixo one faith, munye, there is one God, umoya munye. and there is one Spirit. Amen. Uthi kodwa elowo nalowo But each and every one uThixo of us, umnikeze God umlinganiselo. has given us According to the different book of measures. Romans, uthi Ngokwencwadi yabaseRoma, uthi sanuba neengcinga ezingaphezulu kunoba kumele uba nizicinga ngani. he says, do not think highly Uthi of kodwa yourselves, umntu makenze but let people according to the proportion of faith that ngokomlinganiselo one is wokholo given. awunikiweyo. Then sifumene the narrative ethi We got the narrative that umntu says, uThixo make size entsindisweni when God comes to uThixo salvation, umnika umlinganiso wokholo. God gives a certain When measure of silinga faith. when si-analyze le When we are nto analyzing this, sayi-analyze ngomzekeliso we kaYesu. made a parable of Uthi Jesus, uYesu indoda ethile where yahamba Jesus says, a isiya certain kwelinye man ilizwe went to another ithi country. yashiya abakhonzi bayo endlini. He left his servants. Uthi abakhonzi bakhe ubashiya netalente. He gave different Omnye talents to his wamnika 5, servants. omnye wamnika 3, To omnye another one wamnika he 1. gave 5, to others he gave Then 1. uthi xa kebuya umnini indlu And when the owner of the house ezojonga came uba there benze ntoni ngalaa nto to check what bebeyinikile. they've done, Then wafika lona ebenike 1 ifake ngaphantsi and komhlaba the one who was given 1, akayisebenzisa. Wafika lona onikwe 3 and the one who was given 3 emultiplayile wafumana 3 more. multiplied it and got 3 Wafumana more. nalona 5 emultiplayile wafumana 5 And more. the other one got 5 Then more. satsho sathi uThixo We started to say that God, when he comes back to us, xa ebuyela kuthi, he is not expecting us akalindelanga thina to be in the same level ukuthi sibe kwilevel where he has left us. apho asishiye khona. Kuyanyanzeleka kulo mlinganiso besiwunikiwe. The measure that we're given, We need to grow that measure that we were given kumele ukuthi sikhule ukuze sikwazi ukwenza izinto ezingakumbi. so that we can do things Ngoba exceedingly. according to the book of Jacob Ngoba ngokwencwadi kaYakobo okanye incwadi kaJames, or the book of James, amen, amen, ithi ukholo olungena it misebenzi says lufile. faith without works is dead. Now kubonakala ukuthi there are things that you have to do Now it is evident that kunento kumele because ukuthi of the uzenze faith that you have received. ngenxa yokholo Satsho olufumeneyo. sathi umntu We said izinto someone, azifumanayo things that you receive, uzifumana according to the faith you that get you them have. according to the The measure level of of faith faith that that you you have. have. Amen. Then saqalula these different levels of faith. We spoke about the different levels of Sathi faith. kukhona uYesu athetha ngabo We said there are people
Jesus is referring babona to, umthi the disciples see a tree, uyesu uyawuqalekisa and Jesus is cursing a tree. abefika ngengomso The bafundi following day, the disciples, bafika la mthi nyhani they uqalekisekile find that tree cast indeed. bathi pastor lo mthi They ubuqalekisa said, izolo Master, the tree you have cast yesterday, namhlanje siwubona nyhani womile today ingqondo. it is withered to the athi uyesu root. sanukhalaba yile He says, do not worry Uthi about nina, this. He says, you, uba ninokholo oluncinci if you have small as faith, the mustard seed as small as the mustard seed, niyakwazi ukuthi kule you are ndawo able to say to this mountain, mayisuke kule ndawo let it ekuyo. move where it Iye kwenye is indawo. and move to another Then we place. differentiated Sahlukanisa. uyesu wenza omnye umzekelo Jesus made another parable. udibana nendoda He met a man, ithi lo ndoda and this man ingumphathi mkhosi is as ithi umkhonzi wam he says, uyangusendlini my servant is sick at home. uthi uyesu ndiza kuya And ndiyomthandaza Jesus said to this centurion, ithi le I will ndoda tell. awunyanzelekanga uyofika The centurion said, you don't need to go uthi to wena my thetha house. ngezi He nje said, just speak to the umkhonzi way, wam uzawuphila and my servant will be so healed. kwabonakala ukuba laa mntu wokuqala And the first okanye person, abafundi or bakayesu the disciples of Jesus, they are in another level of faith bebekwelinye izinga lokholo. this centurion And this is centurion in another level of faith ukwenye level yokholo. lona yena And this one uthi akudingeki uba says, ndikhulunise you don't need to touch me. but you just need to speak a Kodwa word kumele nje ukuthi uthethe my izwi. servant will be healed Isibhaka sami sizawuphila. ithi uyesu wamangala The Bible says wathi Jesus was zange ndalufumana ukholo and oluhle said, I've never found then such ithi faith. ibhayibhile this is that And great Jesus faith says, ukholo olukhulu. amen Jesus. now remember ekuqaleni kuthiwe ngokholo In oluncinane the beginning, Jesus said, with small faith, ningathi kulo you can say to this mountain. now uyesu uthi by Now this great Jesus faith says, ukholo which is olukhulu. lukhona ukholo oluncinci Meaning there's a lukhona small ukholo faith, olukhulu there's a great then faith. uyesu aphinde adibane And nomfo Jesus wabo makes another woman. ehambe siya He kwakanani was going to Canaan. uthi lo wabo uyamlandela And uyesu this Canaanite woman was uthi nyana kaJavide yenzela the intoba son of Jesus and unyana Messiah. wam ubonjwe yidimoni His son is demonic possessed. athi uyesu mna And ndinguyesu Jesus says, I as Jesus, ndithunywe kwizimvo I am sent to the ezilahlekileyo lost sheep of zikaIsrayeli Israel. andithunywanga I am kuwe not sent to you. kodwa lo mama kanga disappointed This woman was not ithi disappointed. ibhayibhile lo mama The wamlandela Bible says she followed waguqa Jesus. kuye She kneeled before him. ukuguqa kwakhe After he is now, waphinde uyesu wathi and Jesus said, akulunganga it is not good ukuba isonka for the sabantwana bread of the children sinikezwe to izitsha be given to dogs. laa mama And that woman akabi discouraged yilo don't get discouraged. kodwa wathi ewe She said, yes, izitsha ezi dogs, ziyakwazi they can uthi abathi mvuthuluka take the etafuleni yomlini stand from the table. wathi uyesu And Jesus said, azange ndilubone never see ukholo oluhle great faith. even nakwaIsrayeli Jesus, kwabonakala it was evident ukholo that lunamanqanaba there's a level in faith. esekephethayo Jesus, kukho abantu there are people abakwazi ufumana who izinto are able to receive ngenxa it yokholo based on the level of faith. according to the covenant Ngokomqophiso, bebengekho kwicovenant they were not in the they covenant. were not Jews they were BebengengamaJuda, Gentiles bebengamaGentiles, bakwazi ufumana but izinto they were able to carry ngenxa it yokholo according to the Ngenxa level of yokholo. faith. According to the Ithi level iBhayibhile of faith. The uAbraham Bible says that wabashiya he umamakhe has left his wamshiya family. notatakhe He has left his walishiya father. ilizwe He lakhe has left his wabashiya abantu bakubo ngenxa yokholo because of faith. the Bible The says Bible says Abraham Abraham, believed waye God wakholelwa and uThixo, it was counted to him waye wabaleka as kuye righteousness ukuthi ukwalilungisa because of faith ngenxa yokholo lwakhe. faith has levels Ukholo lunamanqanaba. faith has levels Ukholo lunamanqanaba. you cannot be in the same level Awukwazi uba kulaze as lefanayo yesterday njengayizolo. the privilege that you had Inyweba onayo, if ever uyakwazi uvuka wena if you were able to wake up ulevel ethile izolo in a different level than yesterday, uphinde uvuke namhlanje and you wake up today, it means God has given you an usho opportunity ukuthi uThixo ukunikeze ithuba to increase lokuthi your unyusele faith ukholo lwakho. hallelujah the Jesus. first book of Thessalonians chapter 1 Incwadi yokuqala uthi kwabaseTesalonike, Paulos ndiyabulela Paul ukuthi says, I'm grateful to ngani God bazalwane baseTesalonike
you, Thessalonians, Ngoba ukholo lwenu luyakhula because your daily. faith is growing daily. Because abantu Because people, bane-narrative they ethi, have a narrative that says, uba nje ndinokholo, if only I have faith, then Jesus, kulungile. then it is good. Kanti ukholo kumele Meanwhile, faith needs to mature. Amen. Amen. Umzalwane, A brethren, eyona area ekumele ukuthi akhule kuyo, an area that you need to mature in. grow in the area of faith. Kumele ukhule ukholweni. Hallelujah. Amen. So last week we were speaking about those dynamics. Kwiveke ephelileyo besithetha ngaleyo Faith. macandelo okholo. Hallelujah. Jesus. Because there are dynamics in faith. Amen. Ndatsho nathi i-problem yethu I said the problem with you, sikhuliselwe kwi-Pentecostal. We- I-Pentecostalism. we grew up in Pentecostalism. Then phaa kwi-Pentecostalism kukhona le nto kuthiwa yi-evangelical gospel. Amen. Saxelelwa nge-evangelical gospel. Where apho kushunyayelwayo kuvuselelwayo. Up where people were being revived. Then we had an understanding that we have about faith. Saqale saba nokuqonda okuthile ngokholo. Amen. Amen. Sanezinto esezaphuma nazo sathi name it, claim it. We had things that says name it, claim it. If you declare it, it is yours. Mawuyalele yeyakho. Uba unokholo oluncinci njengemostadi. If you have small faith as Ngatsho mustard kule ndawo. seed, you can say to this Uba mayibuve. mountain, Ngatsho kuni ke ngoku I said to you, sayi-aplya that principle. we have with all our heart. applied that principle with all our hearts. And many of us were disappointed Abaninzi bethu saphoxeka because we did not know the dynamics of faith. ngoba besingayazi amacandelo And okholo. kukhona ukholo oluncinci That there is small faith that can move elinganyakazisa this mountain. elinganyakazisa le ntaba. You have to take note of the words that Jesus speaks. Kumele uqaphele amazwi uThixo wathethayo. Uthi uYesu ngathi kule ndawo, Jesus says, to this mountain you can say, not to that, nothi kulaa ndawo. not to that mountain, but to this mountain. Even nakake ethetha ngomthi, Even when you're speaking to uthi him, ungathi kulo, he said you can say to this, meaning there are things ezilapha there are things that are found here, that you can control with that little faith. ongazilawula ngokholo oluncane. But when it comes to a servant, But when ufikelela when kwisicaba, it comes to umama wakho, to your mother, when it comes to your grandfather, to your that grandfather, is practicing witchcraft in osabugqwirheni, Eastern Cape, e-Eastern Cape, that has erected an altar of oye divinity. wenza How do you isibingelelo do in that sokuphikisa. situation? Wenzani kuleyo meko There is a njalo? kind of faith that you need to have. Ukhona uleveli yokholo okumele ukuthi ube nayo. That you can stand here Angakwazi ukuthi ume kule in the ndawo position endaweni and you yokuma. cast the altar of divinity Uqalekise that is in your father's house. Jesus. You can stand here Ungama kule ndawo. and you can command. Uyalele. Uthi imimoya yomine, Say to all four winds, izinto zami mighty, apho zivalelwe khona let their people masibuya, let them come. masibuya. Let them come. Ungathetha njengoJoshua. Speak like Joshua. Osebeni yathaya, likapaya tasa. Ungathetha njengoJoshua. Speak like Joshua. uJoshua usempini. If Joshua is in war, Uthi as long as ilanga lisamile, as long as the sun u-Israyeli uyanqoba. As long as ilanga lisamile, u-Israyeli uyanqoba. Uthi uJoshua uthetha ngelanga. you are addressing Uthi the wena sun. langa, He says, you ima son. ngolo hlobo. Jesus. Until our enemies shut up until we have conquered our enemies. There is faith. Njengo Elijah, you can pray. Imvula ingekho, kukhona imbalela. Ungonyuki uye emafini, kodwa uthetha ulapha. Uthetha ulapha. Umane usithi kuGehazi, khawuhambe uyotsho, khawuhambe uyotsho, khawuhambe uyotsho. Athi lifu lincinci, lingangesandla. Uphumele kuthandaza, uphumele kuthandaza. Because there is faith. There is faith kukhona ukholo for the impossible. kulezinto ezingenzekiyo. There is faith for the impossible. Kukhona ukholo lwezinto ezingenzekiyo. Into ezingenzeki
iveki yokubanjwa Those that if not the prison, kuye siyethetha to him they are born. esaphaphayaleyazo Jesus ithi kwabo banokhono says to those who have faith, nothing shall be impossible to them. Nothing shall be impossible. Abanokhono to those who have faith. nothing shall be impossible. Jesus. Shetele brahasi. Amen. Hallelujah. So now Go. siphelele kwindawo ethi We have ended on a place that says ukholo luyakhula. faith matures. Because the problem yethu, Because our problem, we had situations satyhafa. and we got discouraged. Sathanaza ngendlela ebesiqhela uthanaza. We prayed normally. Safunda ilizwi ngendlela ebesiqhela. We read the word normally. And we expected a different result. Salindele imiphumela That ehlukileyo. was our problem. Kuya kwaba ingxaki yethu leyo. If you want a different result, Uba ufuna imiphumela you ehlukileyo, have to do something that you've never done. kumele ukuthi wenze into ongazange So that wayenza. you can receive something that you've never received. Ukuze wamkele into ongazange wayamkela. You have to be willing. Kumele ukuthi ube willing. You have to be Amen. You need to be willing. willing. Yes, sir. Tell Libra, sir. Now, before sifike kwenye level, Before we get to another level, I want to speak ndifuna ukuthetha about ukholo about faith nendlela oluza ngayo ukholo. and the way that we receive faith. How faith comes. Ihlobo ukholo luza ngayo. Because if ever we don't know how faith comes, Uba siyazi ukuthi ukholo lufika njani, then we would be mistaken. sizawuba nempazamo. If we do not know the fundamental principles of faith, Uba asizazi ii-principles zokuqala zokholo. kwezi ntsuku zokugqibela, In these last we days, won't make it. asizolenza I ixesha. said to you, Ndithe kuni, I think it was 2022, ndiyacinga ukuthi bekungo-2022. I said, ithetha nabavangeli. I was addressing the It evangelists. is the generation enifuna I ukuyishumayeza. said the generation that you want to preach to, Ayifani nesizukulwana esisemva. it is different from the generation of Nditsho the past. kodwa uzenza xa beshumayela etreyinini. Amen. When the bishops were preaching in Into prayer, ababeyitsho babesithi sindiswa they were saying, get saved okanye uye esongweni. or you will go to hell. People had conviction and then Abantu babe banezazela. baguquka abantu. They would repent and get saved. Now, wena ke ngoku, And you you are in another dispensation. ukwelinye ke i-generation. Hallelujah. Amen. I have met people. Ndiye ndafumana abantu Lithi yamkela uYesu. and said, receive Jesus. Athi umntu hayi nyhani ndivile ngalo Yesu. And they will tell you that I have heard about this God. But let's have this conversation Kodwa masibe nayo le ncoko over lunch. kwingelunch. I will pay for you. Ndiza kubhatalela. Let us go to Woolworths. Let us go to Woolworths. We sit down Sihlale phansi. and you tell me about this God. Undixelele ke ngalo Thixo. Now, that person Lowo muntu uzaqala ukuthetha ngoThixo, uThixo usuka. will ask you, where does Jesus come from? Andithi uThixo usuka. Or where does God comes from? Amen. Hayi uThixo ubekho. And Izinto you will zingekabi. say, God was present before all things were made. Hayi ndiyakuva ke. Amen. Amen. Andithi uThixo ngowabantu bonke. And you will say, God is for everyone, right? Wabafela bonke And abantu. he died for us According to the all, book of John right? chapter 3 Ngokwecwadi verse 16. kaJohn chapter For 3 God verse so loved the world. Wethethu Athi uThixo ukuthi uthanda nangani kwakhe khona. ihlabathi, meaning I was also there. Yintoni kwenza ube ngubani? What makes you different? Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. What do you want to know? Receive Jesus, you get a car. And you will say, I'm Receive telling Jesus, you, you will get- zokufana imoto. Athi imoto zami ziyi-3. And he will tell you that I have 3 cars. Athi abafazi bami bathathu. I have 5 wives. Then what? Yintoni ke ngoku samxelela yona? What can you say to that person? Kube nomsindo uphume kulaa kofi. You will get angry and leave that lunch Nathi shop. i-generation esikuyo, The generation that we're in, i-generation yolwazi. it is a generation of knowledge. It is not hard to get information. Akukho nzima ukufumana ulwazi A kwesi person can sizilwane. ask you ukuba uCain wamthatha apha umfazi. Amen. Uthi uCain wamthatha apha umfazi. You can be asked, Sibone uCain sekuthiwa unomfazi umthathephi. Amen. Where did Cain get a wife? We face those questions.
Siye sijongane nemibuzo enjalo. Amen. Amen. What uzaba yintoni ukusiphendulela kwakho? Amen. uYesu uzakuphilisa. You will say God will heal you. uYesu uzakutholela isono. God will forgive your sins. Athi mna according to me, Athi ngokokwam sin is just missing the mark. ukwenza nje impazamo ukhona. Okanye what is sin? Okanye yintoni isono? Amen. What is transgression? Yintoni ubukreka? What is iniquity? Amen. Yintoni ubugwenxa? Hallelujah. Amen. And ungaphuma apho unomsini You can live here angry. because you don't know these things. Awuzazi ezinto. You don't need to go to Bible school. Yonke le nto ilapha eBhayibhileni. All these things are on in the Bible. You don't need to go to a Bible school. And ngendlela o-aplaya ngalo ukholo, it has to kufuneka ibe ne-trace. Amen. And you need to trace your faith. Amen. Because nditshilo ndithi abantu babhiliva kwinto I enye. said people believe in the wrong There are things. people who have much faith but bafuna uqhekeza imitshato yabantu ngokholo. Amen. Kukhona abantu abanokholo olukhulu. Bayakwazi ufasta. They are able to fast, Umtshato kamama ubani nomtshato saying the kamama prayer of this It is ukholo lwabo marriage of this couple is to end. lusebuthakatheni. Amen. They have faith in the wrong Bakhona abantu place. abathi banokholo kanti They bayathakatha. have people who say they have faith, meanwhile they are in witchcraft. Siyeva? Amen. Siyeva? All right. So we need to understand ukuthi ukholo luza njani. We need to understand how faith is received. Amen. Amen. Ukholo lutheni? How faith Luza is njani? received. According to the book of Romans chapter 10, Ncwadi yabaseRoma Verse chapter 17. 10 verse 17. faith comes by hearing, and hearing the word of God. Ukholo luza ngokuva ilizwi likaThixo. Amen. Amen. Ukholo luza Faith comes by hearing the word of God. ngokuva ntoni? The word of God. Ilizwi. Amen. Ukholo luza kanjani? Amen. Amen. Ukholo luza kanjani? Amen. Faith comes from hearing. So when someone is preaching Xa kukhona umuntu oshumayelayo, and then you believe what he is preaching, uyikholelwe ke le nto ishunyayezwayo, ukholo luyakwazi ukukhula okanye faith luvele ngolo hlobo. can manifest or mature. That is the first entry of faith. Amen. Sivele ne? Hallelujah. Amen. Lukholo luza ngokuva. Amen. Amen. Hallelujah. Lukholo luza because of the inheritance. Amen. There is faith that comes through inheritance. Olufumana ngelifa. Amen. Amen. Sizawudifferentiate izinto uzozibona. We will differentiate these things. Oluza by inheritance. Amen. Faith that comes through inheritance. The second book of Timothy chapter 1 verse 5. Ncwadi yesibini kaTimothy chapter 1 verse 5. First book of Timothy chapter 1 verse 5. Ncwadi yokuqala kaTimothy. Funda. Amen. Siyafunda ncwadi kaTimothy yokuqala. I-chapter iyaqala Yes. from verse 5. Verse 5. Ke intsingiselo yoyalo iluthando oluphuma enhlizweni ehlambulukileyo nasesazeleni esilungileyo Yes. naselukholweni olungahananisiyo. Yes. Abathe abathile beziphosile ezondo baphambukela ekuthetheni okungento yanto. Yes. Bathanda ukuba ngabafundisi bomthetho, phofu bengaziqiqi izinto abazithethayo kwanezo bazingqinayo. Verse 8. Siyazi ke ukuba umthetho mhle, ukuba umuntu uthi awuphathe ngokomthetho. Ngokwazi oku ukuba umthetho lo awuwiselwe lungisa, uwiselwe abachasene nomthetho. Yes. Nabangena kululama, abangahloneli Thixo, nabangaboni. Okay, so ndiyaxolisa ngu-2 Timothy
Amen. Second Timothy, not First Timothy. Ncwadi yesibini kaTimoti, Chapter 1 verse 5. chapter 1 verse 5. Determines ukholo lokuqala, I said the first level of the faith, entrance into faith, it is through the word. ukungeniswa okholweni kungezwi. Ithi iBhayibhile phakathi Roma chapter 10. Now the Bible says in the book of Romans chapter Ithi 10, musa ukuthi enhliziyweni yakho ngubani onawubuya it says, emazulwini do not say to your heart, who shall ascend to ukuze heaven, simkholwe uYesu. so that we can believe God, Okanye ngubani na onakunyuka aye emazulwini. or who shall go to heaven, Okanye ngubani nokuwela ilwandle. or who can cross the Uthi ocean. kodwa ilizwi eli But the lisemlonyeni word in your mouth, wakho elikufuphi kuwe. it is closer to Uthi you. elo lilizwi lokho. That is the word of faith. Amen. Amen. Ngokuba ubani ukholwa ngenhliziyo yakho. Because you confess Right. with your So mouth which and is believe with your uva heart, ilizwi, you utsho hear ukholwa. the word and then you believe. Then now by inheritance. Ngokwelifa, Yes, funda. verse 5. Yes. Ndikhunjuzwa nje ukholo olukuwe Okay. olungenakuwananisa. So uPaul uthetha noTimothy apha Now uthi Paul is saying to ikhunjuzwa Timothy that I am reminded ngokholo olukuwe. unto the faith that is in you. Okay, yes. Ndikhunjuzwa nje ukholo olukuwe olungenakuwananisa. Yes. Lona lwahlalayo kuqala kunyokokhulu. So which is ukhona lo muntu wayenalo olukholo okuqala. There was someone who was filled Unyoko khulu. with Your faith. grandmother. Your So grandmother. this faith that you have, uthi Olukholo. ayindilahlekeli indlela okholwa ngayo. I am not missed with the manner that you believe, But olukholo luveli kuwe. but this faith does not come from you. Beluqale loba kumakhulu wakho. Your faith was upon your grandmother. Wena Timothy usibona ngathi You, wenza izinto. Timothy, you see yourself doing things. Kanti ezi zinto uzenzayo In all the things that you do, lilifa it is an inheritance ebelikumnyoko khulu. that was in your grandmother. Amen. Ndikhunjuzwa nje ukholo olukuwe olungenakuwananisa. Yes. Lona lwahlalayo kuqala kunyokokhulu uloyisi nakunyoko uyunike, So laya nakunyoko and it passed on to your mother Eunice. uEunice. Amen. Amen. And then Endinyanisileyo ke ukuthi luhleli nakuwe. luhleli nakuwe uthi Now- aba bantu These kwabantu abaphambi There kwakho are people who are before you. olukholo lapha kuwe This faith that is in you aluveli kuwe. does not come from you. So what does this mean? Ithetha ukuthini ke lento? Does this mean uAsakhe okanye uInathi Does it mean that Asake My and child. Nati, akunyanzelekanga ukuthi asindiswe? they don't need to get saved? So that because already there is me who is saved. Because already kukhona mna usindisiweyo. Ayami ngolo hlobo. It does not go like that. Amen. Amen. Phayana olakholo lukholo oluhambelana nerank. That is faith that goes in ranks. So now xa ulamkela ilizwi lenkosi, When you have received the word of God, then you receive that measure. wamkele lowo mlinganiselo. Wena ke ngoku uvuke Now you xa rise sowungenile apho. after you have entered here. Amen. Ufane noJeremiah. And you will be like Jeremiah. Jeremiah akazazi uba uyintoni. Jeremiah does not know what he is. Kodwa uthi xa kehlangana noThixo uthi uThixo But when he's met kunezinto God, engasendizigqibile ngawe. He says, there are plans that I had before you were Which is formed. there is already an inheritance for you. Kunelifa elile lakhe belihleli likho. Amen. Amen. Iyafana nalapho uba umntana sokola kanti utata yakhe wayenemali zasezimayini. It is the same as- athi bakezifumana. It is the same as Okay, trusting why your fumana parents ukuba, have hayi money from I money. am rich. Amen. But loo nto bendingayazi. But I did not know that. So uTimothy naye Now Timothy as well, uzibone kwazi ulandela uPaul. see himself able to follow Paul. Esemncinci iBhayibhile From a okanye young ihistory. age. Ithi uTimothy wayephaa koma-16, The 17. Bible says Timothy was around a teenage. Do you know uTimothy Amen. acted the role of being a bishop uTimothy at that young age? waye wenza irole yokuba There is, yibishop. eBhayibhileni there is no account ethi uTimothy wake watshata.
Amen. Akukho nto ethi Timothy ever got married. Abela. Uthi uPawulos xa kethetha noTimothy. When Paul is addressing Timothy, Uthi xa kethetha even noTitus. with Titus as well, Uthi hamba Tito. he said, Uthi akomilisela amadoda amakhulu. go and ordain great men of Uthi God. these are the guidelines. Lena yimihlahlandlela. Uthi aba bantu kumele ubathambise wena. These people that you need to ordain, Mayibe indoda yamfazi mnye. a man of one wife, Uthi mayibe indoda engasandi ukufika apha emkholweni. a man that is believing Mayibe faith, indoda engoyiswanga umsini. a man that is not overcome by Engazibukelanga anger, kwiwayini. that is not offered himself to But wine. this person Kodwa oyokwenza lo loo mntu who's going to do yena it, akanamfazi. he does not have a wife. Akathonyelwa yini akanani imthobelayo. He does not have a household that respects But him. wakwazi ufumana that bishopric. Kodwa Yokuba wakwazi bakwazi ukufumana ukuyothambisa ubishop, abantu to anoint other abazomongameli people, babo. to ordain people who are going to rule the church. Why do you think is that? Ucinga uba kutheni kunjalo? It's because of the inheritance. Kungenxa yelifa. Hallelujah. Amen. Amen. All right. Now, there is also faith Kukhona ke ukholo that is found olufumanekayo through the covenant. ngokomnqophiso. Ngoko? Amen. Ngomnqophiso. Faith that is found through covenant. The book of Galatians, Ncwadi yamaGalati, chapter 3, from verse 6 until verse 9. chapter 3 from verse 6. Hallelujah. Amen. I hope uyabhala. I hope you are noting these things down. Baxwele when I'm teaching, Xa ndifundisa, andizuba ngathi ndisemilini ne. amen, it will not be like I'm in a tent. Andizuthatha umgcoyi one ndibaleke nawo. I will not take one line and run with it. Sivele kuloo ndawo ne. Amen. But we will take line upon line, precept upon Kodwa precept, sizawuthatha imiqolo ngemiqolo. balancing the truth Amen. Silinganisa inyaniso to establish the doctrine. ukuze senze imfundiso. Because we can never establish. Ngoba sikwazi Because le nto siyithetha kufuneka imfundiso. uyoyenza ngaphandle. You need to go and apply this If outside. ngoku sizawuthatha umqolo sibaleke If nawo. we take only one line and run with it, Yilaa nto ikwenza ukuthi ubaleke uyongqubeka edongeni. this is what will make you Because to kunezinto be against the kunezinto wall. ongazaziyo ngale nto. Because there are things that you don't know about the thing that you are Funda. in. Galatians chapter 3 verse 1. Yes. Ehlani magalati aswele ukuqonda. Kubani na oninyangileyo kuba ningayithambeli nje inyaniso. Ebethe nje phambi kwamehlo enu uYesu Kristu wabhalwa, wabhengezwa phakathi kwenu, ebethelelwe emnqamlezweni. Ndithanda ukukha ndiqonde kuni le ndawo yodwa. Namamkela umoya emisebenzini yomthetho. Namamkela ezindabeni zokholo kusini na. Verse 3. Ninje na ukuswela ukuqonda. Nakuba niqale kumoya ngoku Sorry. nigqibe. It is Galatians chapter 3, verse 6. Amen. Verse 6. Yes. Njengokuba uAbraham wakholwayo nguThixo. Okay, uAbraham wakholwa nguThixo. Abraham believed God. And then food. Njengokuba uAbraham wakholwayo nguThixo. Yes. Kwaza oko kwabalelwa ebulungiseni. Yes. Yazini ngoko ukuba abaselukholweni ngabo abo abangoonyana bakaAbraham. So funeka niyazi nina, if ever you are in faith, Ukuba nisokholweni you are the children of Abraham. ningaboonyana Abraham bakaAbraham. waziwa ngoba ngu-father of faith. Abraham is known as the father of He faith. is the one that has the covenant with God. Nguye ke onomnqophiso noThixo. Uthi ke True faith. ngoku ithi ke ngoku le ncwadi Now the nina Bible says you, xa niselukholweni, when you are in faith, amen, amen, you are the children of Abraham, ningoonyana bakaAbraham. which is ningabantu bedinga. You are the sons of You are the people of the covenant. Ningabantu So boqophiso. kunokholo that automatically There is faith that automatically comes to you comes to you because you are the child of a promise. ngoba ungunyana wesithembiso.
manenze ngolu hlobo lelo. Phayana emakhayeni wethu In our homes, ukhona iminqophiso ekhoyo. there are covenants that are present there. Ukhona umuntu ongenasiduko apha phakathi kwethu. Is there anyone who doesn't have a clan name here? Ukhona umuntu ongenasiduko. Is there anyone who doesn't have a clan name? Ukhona umuntu onesiduko. Is there someone with a clan name? Amen. Hallelujah. So ithi ke ngoku umama unokuzola mndede uthi unesiduko nje unetyala. Amen. Mama Nozuko Mdende says, unesiduko nje unetyala. Isiduko ke yilento kuthiwa ngumnqophiso okanye icovenant. A clan is a covenant. Abantu abazalelwe kuso, People who are born on that clan or covenant, they don't need to believe. akudingeki ukuthi bakholwe. Yeva? Amen. They don't need to believe They- uba okanye bathandazele ubugqirha uba mabuze kubo. Amen. They don't need to pray for divinity to come to But them. ubugqirha bukhetha bona. Amen. But they're being chosen by it. Sive? Ubugqirha bubakhetha ngenxeni yecovenant. Because of the covenant. Uthi xa ukwa-grade 12 ujijekelwe zinyama. When you're in grade 12 and your feet will Whatever face person another out of direction and your eyes will be closed. Amen. Amen. Uthandaze ne? Kabarashide, all And of you these will things. pray in tongues. Amen. Hallelujah. Xa ufika kowenu ubuza kudade bawo, hayi kaloku. And your aunt will say, Utamkhulu wakho wena uthathe utamkhulu wakho. you take after your grandfather. Utamkhulu wakho wayenetasi. Your grandfather had a bag. Ngoku wena ke ngoku unetasi, ikhona le kuthiwa i-divination sack. Wena ke sack. ngoku nawe unetasi. A Le divination tasi sack. yayiutamkhulu wakho yile. You don't need to believe that. Awudingi ukuthi But uyikholwe. ngenxa yecovenant But because of the covenant, uyibone sowufika. and you will find yourself arriving at that level. Xa uphuma umuntu omfuthe When you are umuntu called ongakayi. Komfuthi or Nomakaya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. You don't need to pray that you must never get married. Akudingeki ukuthi ukuthandazele ukungatshati. But ungatshati kuyakulandela. But Ngenxa the yecovenant. anti-marriage spirit, it follows Ngoba you. oontombi futhi Because abatshati. those who are called such According names, to they the don't get covenant married yasekhaya. according to the covenant of their household. Of course kumele ukuthi ibe zii-custodians. Because they Abantu need to bekhaya. be the custodians of the home. Indoda xa ifuna umntu omfuthi ithi When you iyotshata, want to marry a Domfuti, uba ibine-business, business shuts down. if you had a business, your business will shut Uba down. ibe nenkani, If the man got loo ntombi stubborn, izakufa. that man will die. Yabona phaa ekuhlaleni You see, kunabantu kunoosisi phaa abaneemoto abarayithi, there are sisters who are kodwa bafelwa cars, ngamadoda. but their husbands died. It's because of the cover. Kungenxa ye-covenant. So which is there are things that automatically comes to you. Kunezinto ezivele nje zikwehlela Ngenxa yoba wena you are the daughter ngenxa yoba of uyintombi Abraham. ka-Abraham. Meaning uAbraham Now Abraham, kunepromise ethethwe kuye. there's a promise that was professed upon him. Kodwa mna ndikuthini? He was told that I as God, The generations of the earth are going to be blessed isizukulwane through you. sizawusikeleleka ngawe. I will bless whoever blesses you. Ndizawusikeleka I will curse whoever curses you. uqalekisa okuqalekisayo. You don't need to pray dangerous prayers. Akudingeki ukuthi uthandaze When you are a daughter of Abraham, Xa ungunyana ka-Abraham, xa abantu bekuthuka, when people are swearing xa at abantu you, bekucaphukela, when people are hating xa on abantu you, bekuthakatha, when people are bewitched, you don't need to thakatha them you back. do not need to bewitch them. But ngenxa yecovenant, Because of the covenant, icovenant kuzawubakho ibanga there will be a claim. elithi That ochukumise lo, says, he who touches uchukumise ilihlo lam. has touched my eyes. Mna ndinguAbraham, I as Abraham, mna ndinguAbraham, I as Abraham, ndanikela I ngoIsaka. offered with Isaac. Mna ndinguAbraham, I as Abraham, ndaphuma elizweni I lakuthi. got out of my Mna country. ndinguAbraham, I as Abraham, ndaphuma ebantwini I bakuthi. left my people. Ngoku ndandisamkela lo When I was mnqophiso, receiving this covenant, it kwakungemandanga. was not easy. I wandered in the wilderness. Ndaye ndazulazula entambo. Ndandingafumani ndawo yokuhlala. Could not
Because said, ndandikhangela isizwe, because I was looking for a nation. ndandikhangela I isixeko was looking for a city esingakhiwanga that was ngasandla. not built by man. So uThixo, Now God, on the strength of Abraham, ngamandla ka-Abraham, athi lo uchukumisa unyana he who touched my son akazumenza usulo. will not make holy. Because Abraham, Because Abraham, he is the one that has suffered. kuye waye wahlukumezeka. Wathi ndimo sawuphuma, He said, I'm the one who's going to come out, but abam abantwana bazawufika but my sendimile. children will find me there already. Kubo To them, abazufika kulaa level ngandikuyo. they will not get to a level that I was. Ndenza lo mzekelo. I am making this example. Your mother Umama wakho has started uye waqala. waba yi-domestic work. She became a domestic Utata wakho worker. mhlawumbi wasebenza emayini Maybe your father was okanye working in wasebenza mine. emaplasini. Jesus. Funeka uyazi wena, You need to know if ever nawe that if you as well, uzawuzifumana you usemaplasini, will find yourself uzawuzifumana usemgodini, in you mind, have to know that you have failed. uneka wazi ukuthi wehlulekile. The sacrifice that your father has done. I-sacrifice eyenziwa ngutata wakho. Awukwazi uqala kulaa ndawo waqala You kuyo cannot uyise. start where your father has started. Funeka uqala apho wagqibela You khona need to uyise. start where he has finished. Because i-covenant Because the covenant kunezinto ekuwisela zona phambi things kwakho that removes from you, ebezinokuvalela. things that were able to inhibit Kuthiwe you. ngokomthetho And because of the law, akumelanga ukuthi you were uyangena not supposed to enter. kulapho usifumana khona ezinye izinto Where you athi find these things, andiyazi ndifowunelwe ndingafakanga I CV, don't know how I received the call without submitting a CV. ndifowunelwe yindoda ithi ndifuna ukutshata. I received a call from a man saying, I want to marry you. Khange ndijole nojola We did na. not even date. Because uqala kule ndawo uyise ayeke kuyo. Because you started a level where your parents have ended. Wena uhlala emagqeni kayise ukhona. Jesus, you sit on your shoulders of your parents and you look forward. There are fastings that you can never do well, Kunenzila ongeke kwazi ukuthi that your uzenze. father has done, Oyihlo bakho baye bazenza. and that went into the bank Leyo yaye yaya kuvimba as inheritance njengelifa for abantu abasemvani kwabo. for the generation to come after you. Amen. Listen, uAbraham Abraham kwathiwa wena, was told that the generations of the earth will be blessed through you. izizukulwane zizawubusiseka ngaye. Abraham ufe. Abantu ababonileyo kwi-lifetime yakhe babini. Abraham died after he saw only two people in his life. Amen. Baba Amen. ndenze le nto. uAbraham wazala uYakobi. Abraham Sorry, gave birth. Abraham wazala uIsaka Abraham gave birth to Isaac noIshmayeli. and Ishmael. Amen. Amen. Nabanye abantwana abangabalwayo eBhayibhileni kakhulu. Amen. And other children who are not mentioned in the Bible. uIsaac Now Isaac wazala uEsawu noYakobi. gave birth to Esau and Jacob. Akahoywa uEsawu, And bahoywa uYakobi. Jacob, Esau was not noticed. Yangu uyotshintshelwa igama uYakobi kwathiwa nguIsrael. It was Jacob whose name was changed to Israel. Wazala abantwana uYakobi. Now Jacob gave birth to children. Wazala uRubeni. He gave birth to Reuben, Wazala uZebuloni. Zebulon, Wazala uDani. Dan, Wazala uGadi. Gad, Wazala uLevi. Levi, Wazala uIsaka. Issachar. Wazala He uJoseph. gave birth to Joseph. Hallelujah. Amen. Ukuya koBenjamin ukwehla. Amen. Benjamin. Yangonyana abayi-12. Those became 12 sons. Wangonyana abayi-12. Among those 12 sons, uRubeni wazala. Reuben gave birth. Wanendlu kaRubeni. He had a house of Wanendlu Reuben. kaZebuloni. He had a house of Zebulun. Sebesikelelwe nguYakobi. After they have been blessed by Jacob, Bathe xa kuzala isizukulwane sesizukulwane sesizukulwane. after a generation of a Batsho generation, bakhona ezi zixeko ke ngoku esibizwa ngoba there were nguZebuloni. these cities that are named
esinye Zebulun. isixeko sabizwa ngoba ngu-Isaka, Another city was named esinye isixeko Issachar. sabizwa ngoba nguLevi, Another city was named ezinye Levi. zabizwa ngoba ngooJuda. The other city were called Jude. Banikezwa i-inheritance. They were given an inheritance. Kwathiwa kuJuda kulapho kuzawuphuma inkosi. They were told that on the Jew city, Sisizathu uYesu waphuma kwaJuda. it is for that reason that Because Jesus came from that was Jude. the lineage of kings. Kwakungumnombo wenkosi. Oh, Isaka. In the genealogy of That is Issachar, where prophets see us come from. kulapho imboni nabaprofeti Oh, baphuma Isaka khona. ngabo bebewazi The amaxesha. sons of Issachar knew the time. ODaniel bavela kwimbewu ka-Isaka, Daniel came from the which lineage the of Bible calls Issachar. them. In this Daniel was an excellent spirit. Jesus. Wayekwazi ukucombulula He was izinto. able to solve things. Andaba siyavana. I don't know if you get one another. Umntu, Now someone, haleluya, uDavide, now David, zange kunyanzeleke ukuba makakholwe. didn't have to believe. Zange kunyanzeleke ukuba I claim to be the king of He didn't Israel. have to claim. I declare I'm a king. He did not have to Zange adinga ukwenza lozo He did not nceceleza. to make those recitations. Wathi esazolusela igusha When nje, he was just heading the flock, into yecovenant yahlangana nayo. covenant met him. Ephaya kolusela When he igusha, was in the village, kwatha ukhona he was ongekhoyo. told that there is someone who is missing. Ndifuna inkosi ka-Israyeli, And a king of Israel was kodwa born. ndifumani apha. He could not be found. Kodwa baphelele noonyana bam. He was, the question was asked. UDaniel akekho phayeni. Daniel was not in the Akathandazi He phayeni. was not praying. Akathandazi ngekhapital letter. Wabuholusa nje igusha. But he was just tending to the flock. Ayikho kwasengqondweni It was yakhe not in his into mind yoba makabe yinkosi. that he needs to become a king. Kodwa ubukhosi, Jesus, but royalty, inkenke yakwabo yamlande phaa. royalty fetched him from the Ngenxa yecovenant. Hallelujah. because of the covenant. Xa ufika kwezi ndawo, Amen. ayikho isacrifice oyenzele uThixo that goes to waste. There is no sacrifice that you have made for There is no Jesus prayer that went that you to have waste. done that Akukho goes to waste. umthandazo wenzileyo oye wakuwaste. Abanye bethu, Some of us, we had no business being here. besingenamsebenzi nokuba kule ndawo. Sasizithandela amankazana, We were womanizers. siwenze izibhane emaninji. Amen. They were men. Uyayivala ndenda. Amen. Do you understand what I'm saying? Sasiziselela iibrandi zethu We ezidulayo. used to drink our expensive Sasizinxibela drinks. iimpahla zethu We ezidulayo. used to wear our expensive clothing. This was not an option. Lena yayingeyo It was option. not in our, but there is someone who prayed. Kodwa kwaba khona umuntu owaye wathandaza Wathi le into, and said this thing, Thixo ndifuna unyama. Lord, I want a son. NjengoHana. Just like Hannah Wathi prayed. Thixo He said, Lord, ndifuna uvulelwa I isalo. want my womb to be open. uPenina Penina uyandihlupha. is bothering Ndifuna me. uvulelwa I isalo. need womb to be open. Wathi uThixo ndivile. And God said, I have heard. Mna ndinguThixo. I am God. Ufota abaprofeti. I am in need of prophet. Ufota abaprofeti. I am in need of a prophet. Ufota abaprofeti. I am in need of prophets. Jesus. Wathi wakhulelwa uHana. And Hannah got pregnant. Wazala uSamuel. He gave birth to Samuel. Uthe xa emzala. After he had given birth to Samuel, Wathi apha he said, here, kune-features there zobunazari are bomntwana. features of becoming a Nazarene of that person. Meaning ulo mfana uSamuel Samuel, uthe ephuma esalweni sikamama kophuma embethe isigqoko. amen, he had a, Uphume ngumntana esigqoko. he was covered. Hey, abantu abayayileyo le ndawo. Amen. Uphume sekunikelwe He ngaye. was already offered. Uphuma seke ngumntana. He was already a child. Bakhona abantwana nasemakhayeni wethu. There are children in the Ekuthiwa world. lona umntana ngumntana ethombo, lo ayingomntana wethu. And children of an Abantu absent. abazazi ezi zinto People don't know about this because of the covenant. ngenxa yomnqophiso. Wathi uHana, And Hannah said, leni into ndiyifumene kuThixo. I got this from Therefore God. ndizayibuyisela Therefore I kuThixo. will return it to God. Andizuhlala I naye. will not sit with it. Jesus.
covenant, that when you're a covenant child, uzawugula. you won't get sick. Hallelujah. Amen. Uzawuvaleka amehlo. Your eyes will be closed Lonke usamhlalise kuwe. as Usithi long as kwakho. you're still keeping Hayi your ngowakho. child to yourself. Ngokathini? That child belongs to God. Hallelujah. Amen. By inheritance. Ngelifa. Hallelujah. The book of First Corinthians chapter 12. Ncwadi yabasekorinte bokuqala Verse chapter 9. 12 verse 9.